Monde, salam alaikum. Donc, on doit continuer toujours sur les charges de personnel. Vidéo l'oulani, regardez dire le lien dire qu'on a donné la définition de quoi un salaire, c'est quoi un salarié, bien sûr. On donne la définition où je n'ai les deux éléments, le salaire de base ou les heures supplémentaires. Où je n'ai fait un exemple, bien sûr. Alors, on a les heures supplémentaires, on a les heures supplémentaires par jour, les heures supplémentaires. Donc, on a les éléments constitutifs de salaire brut. Donc, le salaire brut global est composé des éléments suivants. On a A, on a un salaire de base. B, les heures supplémentaires. Ou je ne sais comment je peux calculer donc, les heures supplémentaires ou le taux des heures supplémentaires, le taux des heures normales ou le taux des heures supplémentaires ou la relation qu'il y a entre donc, les deux. Alors, on échauffe au débat ce qu'on appelle les primes. C, donc A, salaire de base. B, les heures supplémentaires. C, qu'il y a ce qu'on appelle les primes. Alors, les primes, généralement, ce sont des avantages donnés aux salariés à titre d'aide et de motivation. دوك هادو مجموعة واحد لاصون دارجو كنعطيوها لي سالاري ديالنا. دونك شكون هما لي سالاري دوك الناس اللي خدامين معانا باش كن موتيفيوهم بيان سور وكنعاونوهم. اكزومبل ديال لي بريم كان هنا لي بريم دو بريزونس، واحد لو سالاري اللي ديما كيجي في الوقت، ديما حاضر، ما تيتغيبش، ما كاينش عنده دي زيكسكيوز في الحالة هادي. دونك هنا كنعطيو ان بريم دو بريزونس. بريم دو روندمون، واحد عاوتاني اللي كتكون المردودية ديالو مرتفعة بارابور لواحد آخر، أو إلا كندير واحد لوبجيكتيف تيوصل ليه هو الأول. دونك هذا كنعطيو ان بريم دو روندمون. بريم دو ريسك، شي واحد اللي خدام في شي حاجة اللي كاين عندنا فيها لو ريسك، باغ اكزومبل كي سي با شنو كيديرش حاجة اللي فيها لو ريسك اللي هو مرتفع. كاين هنا بريم دو مارياج، دوك شي واحد اللي تزوج بيان سور في لونتربريز كتعطي واحد لو بريم. غير هاد لي بريم راه نو سون با اوبليغاتوار، ماشي بالضروره لونتربريز تعطيها للناس كلهم. دوك كيعطيها لي سالاري ديالو اللي خدامين معاه وعارفهم راه خدامين معاه وكاينين. الو كاين عندنا لا بريم دو نيسونس. بريم دو نيسونس اللي زاد عندك شي وليد ولا زاد عندك شي توأم ولا بنيه ولا شي حاجه كيعطيك واحد البريم تا هو ce qu'on appelle la prime de naissance. Had la catégorie les chemins d'abacam, la prime de présence, prime de rendement, prime de risque, prime de mariage, prime de naissance, à deux colonnes sont facultatifs. Ce qu'on a en mal les obligatoires, prime d'ancienneté, la domaine, le prime d'ancienneté, ce n'est d'ancienneté l'académie. Ce prime est obligatoire, c'est-à-dire, contrairement aux autres primes qui sont facultatives. Hadou khoyen li kanou hna hnaya facultatif. Tqdr kaa tkun khdam shi haja fiha lo risk wma kiعطيكش البريم ديالها. تزاد عندك ولا درتي العرس ما يعطيكش بريم. نص نيسونس ما يعطيكش ان بريم. بريزونس ديما كتجي حاضر ما كيعطيكش ان بريم في لا فان دو موس. سون فاكولتاتيف. دونك سا ديبون دو لا غولاسيون اونتخ لومبلويور اي لو سالاري. الوغ هاد لو بريم دونسيانيتي كاين عنده واحد المجموعة ديال لي ريغل افيك لوكيل ويا افيك لاكيل جو بو calculer prime d'ancienneté, qui est le salaire de base plus le montant 10 heures supplémentaires. Donc, le salaire de base, on a un forfaitaire, on a par heure, ou on a par unité, plus le montant des 10 heures supplémentaires. Donc, soit il a fait le 4 contre alors, le taux de est calculé de la manière suivante. Égal au salaire 1, donc on a, pardon, donc on a multiplié par le taux. Donc, il y a le calcul prime d'ancienneté égal le salaire de base. Donc, il y a, on se dit qu'il y a multiplié par un taux. Le taux d'ancienneté. On dit qu'il y a K. On dit qu'il y a l'ancienneté. Il y a le taux d'ancienneté. Alors, on a multiplié par le taux d'ancienneté. Alors, le taux d'ancienneté est calculé de la manière suivante. Qu'est-ce qu'on dit? Le salaire de base, le montant des heures supplémentaires est déjà vital. Le taux d'ancienneté est calculé de la manière suivante. Il est quand même dit que l'ancienneté est plus grande. Il est dit que l'ancienneté est la prime d'ancienneté. Il est dit que l'ancienneté est le salaire. Il est quand l'ancienneté donc supérieure à, donc il est inférieur ou égal. عندك عامين بالضبط. دوك عندك 5% ديال اش ديال لو سالير دو باز وديال المونطو ديال لي زور سيبليمونتير. الا كانت عندك ما بين 5 و 12 عام، سيتادير عندك 12 عام ولا فوق من 12 عام انفيريور و ايغال 5 و سيبيريور ستريكتومون ا
12 la supérieure pardon égale à 5 ou inférieure strictement à 12 عندك 10% و الا كان عاوتاني ما بين 12 و 20 عندك 15% يعني 15% ديال هذاك لو سالير ديالك عندك هنا 20 بيان سور هنا غيكون عندنا ان اكزومبل اللي غادي نحسبوا فيه هاد لونسيانيتي كل واحد شحال يقدر يكون واخد فيها دوك هنا نعقلوا غير على هاد لي طون دوك كاين عندنا 2 5 12 و الا كان كبر من 20 و الا كان كبر 25 الا كان كبر من 2 إذا كان جوج قل من جوج ما كاين والو إذا كان كبر من جوج كبر من أو يساوي جوج 5% وإذا كان أكبر من أو يساوي خمس سنوات 10% وإذا كان أكبر من أو يساوي 12 سنة 15% وإذا كان كبر من 20 عام 20% وإذا كان أكبر من أو يساوي 25 عام عنده 25% ديال بريم دونسيانيتي دوك هذا بريم دونسيانيتي كالكيلابل خاص يكون عندي سالير دو باز ومونطون 10 أور سوبليمونتيغ وكنحسب شحال غادي يجيني في هذاك لو بريم دونسيانيتي. Alors, toujours les charges de personnel, qu'est-ce qu'on appelle les indemnités? Je nomme les indemnités. Donc, ce sont des sommes, ou les sommes d'argent versées au personnel, c'est-à-dire les employés de l'entreprise ou les salariés de l'entreprise, dans le but de réparer les dommages causés par le travail. Donc, les primes. Donc, les dommages causés par le travail, à savoir. لي زانديميتي دو ريزيدونس واحد السيد اللي خدام معانا مثلا في الرباط ودينا لطنجه باش يخدم شي حاجه ديال لونتربريز كنعطيه السكن هذيك لا ريزيدونس كتسمى التعويض عن السكن دو فونكسيون دونك واحد السيد عنده واحد لا ريسبونسابيليتي اللي كبيره كنعطيه واحد التعويض عليها دو ترونسبور واحد السيد كيمشي كيخدم هنا الشركه وكيخلص ترونسبور من عنده دونك كنعطيه هاد التعويضات من بعد كيخلص من عنده من بعد انا كنعاود نعوض ليه دونك هنا كاين عندنا parmi les indemnités, de courte année, il y a des autres indemnités, bien sûr, donc de résidence, de fonction et de transport. On a les gratifications. Alors, donc, les gratifications, je connais en main, ce sont des libéralités données en plus de salaire de base, à savoir. Donc, il y a des libéralités, les catastrophes, l'entreprise. Donc, il y a bien sûr la بالنسبه لي غاتيفيكاسيون راه فيكولتاتيف ممكن تلقاها ممكن تعطيها لدي سالاري ديالهم ممكن ما تعطيهاش لشي واحدين اخرين باغ اكزومبل لو 13 موا العام عارفين ان فيه 12 عام 12 شهر باردون وهاديك 12 شهر ممكن انه في الشهر الاخراني تيزيدك واحد الشهر ديال الخلصه ديالك كنت كتخلص بمليون كيعاود يفيرسيو لك جوج المليون مثلا في الاخر ديال الشهر 12 جو سي با في شهر 12 ولا في شهر 8 ولا دوك كتزيدك ديما واحد الشهر في العام فابور prime de vacances donc on a bien sûr ملي كتبغي تمشي دوز لا فاكونس ديالك كيعطيك واحد المونطو ديال كسميتو ديالك و prime d'inventaire donc l'inventaire هو الجرد مثلا الشركات اللي كيكون عندهم الجرد دوك هادو كيديروا ان prime d'inventaire donc les gratifications ce sont des libéralités données en plus de salaire de base à savoir donc كيتزادو شهر تالت شهر 13 او la prime de vacances ou la prime d'inventaire. Alors les allocations familiales, F, ce sont des prestations reçues par les employés déclarées à la CNSS. Donc on a d'ailleurs c'est ce qu'on a déclaré sur la CNSS. Donc on se met là les allocations familiales, mais qui sont déclarées, mais qui sont redondantes. Sont calculées de la manière suivante 300 dirhams pour chacun des trois premiers enfants par mois et 36 dirhams pour chacun des trois derniers enfants. شنو المعنى ديال هادي الا كان عندك ثلاثه الدراري كل واحد كتاخذ 300 درهم 300 و300 600 و300 900 يعني نفرض انه عندك اربعه الدراري كتاخذ على ثلاثه الاولين 300 وداك لو كاتريام شحال غتاخذ عليه غير شحال 36 درهم دوك كتولي عندك 900 و36 درهم ماشي غتاخذ حتى 300 درهم دوك ثلاثه الدراري الاولاني كناخذوا عليهم 300 درهم واللي كيجي من بعد ثلاثه كناخذوا غير 36 درهم دونك هنايا لو بغينا نديرو واحد لا كونكليزيون فينال انا لو سالير بروت جلوبال شنو كيساوي قلنا لو سالير دو باز بلس لو مونطون ها هو لو سالير دو باز بلس لو مونطون ديال لي زور سوبليمونتير بلس لي بريم بلس لي انديميتي بلس لي غاتيفيكاسيون بلس لي الوكاسيون فاميليال دونك هنايا هادو كلهم ممكن اما نسميو لو سالير بريت جلوبال او لكن دو زوتر بوكال اللي تقدروا تلقاو كيسميوهم لي غا لا سوم دي غا دونك داكشي اللي كياخذ هذاك لو لومبلوي غنشوفوا داكشي اللي كياخذ ومازال ما كملناش باش نحسبوا ليه لو سالير نت ديالو دونك هنا كيسالي هاد الفيديو بعد غادي نشوفوا ان شاء الله بيان سور باش نزيدوا دي ان اكزومبل نحسبوا فيه هادو كاملين دونك شكرا الى اللقاء.